Nyob rau lub zos no muaj ib txoj kev cai hais tias yog cov laus nws muaj hnub nyoog li 60 xyoo, yuav raug ev coj mus pov tseg nyob rau saum lub roob saum no. Tag kis kuj yog hnub uas Tham Tshib yuav tau ev Tham Tshib niam coj mus pov tseg. Nyob rau hmo no Tham Tshib tus poj niam zoo siab kawg nkaus li, pw tsis tsaug zog li. Nws npaj tau ib qhov tshuaj los hais tias tag kis yuav muab rau Tham Tshib niam noj ua rau Tham Tshib chim tshaj plaws li, nws thiaj muab txeeb pov tseg. Nyob rau hmo no Tham Tshib niam kuj hnov txhua tsav txhua yam, tab sis nws kuj tsis pom qab yuav ua li cas, nws kuj tu siab twj ywm. Nyob rau tag kis sawv ntxov Tham Tshib niam kuj sawv los tsa Tham Tshib kom sawv los ev Tham Tshib niam nkawd yuav mus. Yog li ntawd Tham Tshib thiaj li tau ev Tham Tshib niam nkawd sawv ntxov tuaj. Lub sij hawm no Tham Tshib niam thiaj li hais tias tau tso me tub cia nws niam saib nws niam lub tsev ua ib zaug ua zaus kawg. Txawm hais tias Tham Tshib niam xav nyob npaum li cas los nws yuav tau hais kom nkawd mus. Txoj kev uas nkawd yuav mus nws deb heev li, nkawd thiaj li tau taug kev tuaj mus. Tham Tshib thiaj li tau ev Tham Tshib niam nkawd nce rau saum ib lub roob. Nkawd thiaj li tau hla ib tug dej uas tob thiab siab heev li ua rau hais tias Tham Tshib ntshai. Tham Tshib niam thiaj li tias tsis txhob ntshai me tub, kav tsij qi muag maj mam mus. Lub sij hawm uas nkawd tau dhau tus dej tuaj mus, nkawd kuj tuaj poob rau ib lub hav zoov. Lub hav zoov ntawm no muaj cov me nyuam ab tsoj mab, lawv puab khi luag liab pes vog ua rau hais tias txaus ntshai tshaj plaws li, ua rau Tham Tshib ntshai tshaj plaws li, nws thiaj li tau ev nws niam dhia thiaj li ua rau nkawd vau rau hauv av. Lub sij hawm no thiaj li ua rau Tham Tshib ev tsis tau nws niam lawm, nws niam thiaj li tau ev Tham Tshib, nkawd thiaj li tau mus lawm. Lub sij hawm no txawm muaj xob nroos ib teg ua rau hais tias Tham Tshib ntshai tshaj plaws li. Tham Tshib niam kuj luag luag thiaj li hais tias tsis txhob ntshai me tub. Thaum no Tham Tshib xav txog thaum Tham Tshib lub neej tseem me me, lub ntuj los nag thiab xob nroos ua rau hais tias cua hlob nkawd thiaj khiav los nkaum. Lub sij hawm no cua hlob kawg nkaus li, cua thiaj li nplawm ib tug ntoo vau los tais rau Tham Tshib niam sab ko taw thiaj li lov, thiaj ua rau Tham Tshib niam lov ceg lov tag ib sim neej txhawm rau Tham Tshib ib leeg xwb. Tab sis Tham Tshib twb pauj tsis tau nws niam txoj kev zoo kiag li, nws tseem tau ev nws niam tuaj pov tseg nyob rau saum lub roob saum no thiab. Tham Tshib xav li no ua rau hais tias nws xav tsis tag li thiaj li ua rau nws quaj kawg nkaus li. Thaum no nkawd kuj tuaj txog rau saum lub roob saum no lawm, ua rau hais tias pom neeg tuag nplawg pes ntiag, muaj cov noog uas noj nqaij ntawm no nyob nplawg pes ntiag tej no, yam uas txaus ntshai tshaj plaws li. Lub sij hawm no Tham Tshib niam thiaj li kom Tham Tshib khiav mus tsev. Tham Tshib kuj tau nrog mus pom ib tug neeg tuag ua rau nws ntshai nws qw, thiaj ua rau nws khiav mus rau tom ntej dawm ib nyuag neeg, nws thiaj nrog mus poob rau ntawm ib lub kwj ha lawm, ua rau hais tias nws tau hnov qab mus ib hmos. Nws hnov los kuj tsaus ntuj heev li, nws kuj tsis paub hais tias qhov no yog qhov twg. Nws thiaj li pom ib cov ci ci, nws xav tias yog dab tsi, nws kuj tau mus khaws saib yog ib cov pliag dej uas yog lub sij hawm uas thaum nws ev nws niam tuaj es nws niam muab tso, txhawm qhov hais tias Tham Tshib thiaj li pom qab rov qab mus tsev. Thaum no thiaj ua rau Tham Tshib nws mob siab thiab nco txog nws niam, nws thiaj li rov qab dhia mus cuag nws niam. Kuv niam! Tham Tshib kuj rov qab mus txog ntawm nws niam ua rau hais tias nkawd mob siab thiab nkawd tau quaj tshaj plaws li. Lub sij hawm no Tham Tshib kuj hais tias txawm zoo li cas los kav liam, tej kev cai ntawd tsis quav ntsej. Tham Tshib kuj rov qab coj Tham Tshib niam los rau hauv tsev, tab sis nws muab nws niam zais rau hauv lub qhov av, txhawm kom lawv tsis txhob paub. Lub sij hawm no nws tab tom zais, nws tus poj niam thiaj li los dej qhov rooj. Hmoov zoo kawg uas Tham Tshib nws zais nws niam ncav lub sij hawm. Lub sij hawm no nws tus poj niam los rau hauv tsev kuj los tshawb tsis pom dab tsi. Lub sij hawm lawv tsis nyob lawm, Tham Tshib kuj muab ib co qos los rau nws niam noj nyob rau hauv lub qhov av no. Lub sij hawm no kuj muaj ib co neeg tuaj dej nws lub qhov rooj kuj nkag los rau hauv tsev no. Ntawm no yog ib tug tshuaj kho zoo mob plawv uas coj los kho rau cov tib neeg mob plawv uas yog plawv tsis muaj zog, roj qhwv plawv los yog hais tias hlab ntsha plawv muaj roj, uas yog tus tib neeg nws mob plawv ntawd hnov tau hais tias sab sab nkees nkees qaug qaug zog sai tuaj tshaj plaws li, thiab yuav ua rau nws hnov tau hais tias ceev ceev hauv siab tuaj tag li. Yuav ua rau hnov tau hais tias plawv dhia ceev ceev qee lub sij hawm, qee lub sij hawm yuav ua rau hnov tau hais tias plawv dhia qeeb qeeb, zoo li hais tias ua pa nyuaj nyuaj tshaj plaws li, thiab yuav ua rau nws hnov tau hais tias pw tsis tau tsaug zog yav hmo ntuj kiag li, thiab pw ntxeev tiaj ntev tsis taus kiag li. Pw ntxeev tiaj ntev tsawv xwb yuav ua rau hais tias ceev ceev hauv siab, lub plawv dhia ceev ceev zoo li hais tias yuav ntses, yuav tsum tau sawv los khooj los zaum xwb, thiab yuav ua rau nws hnov tau hais tias qee lub sij hawm pom kev tsis zoo, pom kev plooj plooj, zoo li hais tias yuav tsaug muag li, thiab yuav ua rau nws hnov tau hais tias nws tej tes tej taw zoo li hais tias nws ntsuj o nphob vog tuaj, thiab yuav ua rau nws hnov tau hais tias nws ib ce no tsaug tsaug caws caws yaum sab sab tuaj tshaj plaws li. Yog li ntawd los yog hais tias koj yog ib tug tib neeg mob plawv zoo li no lawm, kav tsij mob siab kho, tsis txhob cia ntev kiag li. Vim hais tias tus kab mob plawv no yog ib tug kab mob uas txaus ntshai txog lub neej txoj sia. Thaum koj tseem muaj sij hawm kho tau kav tsij kho. Yog koj tsis paub hais tias yuav kho li cas, tsis paub siv tshuaj li lawm no los tsis txhob tag kev cia siab. Yog koj xav tau tus tshuaj ntawm no mus pab no los thov caw koj hu rau kuv tus npawb xov tooj uas nyob ntawm daim nab cov no txhua lub sij hawm. Tsis hais cov nyob rau txawv teb chaws, nyob rau Amelikas teb, Fab Lab, Suav teb, Thaib teb, Vietnam, nyob rau qhov twg los xij, kuv yeej muaj peev xwm xa tau tuaj rau nej. Tus tshuaj ntawm no tsis txhob poob siab txog ntawm kev siv, nws yeej phab o yog lawm. Yog leej twg xav tau no los hu tau rau kuv txhua lub sij hawm. Ua tsaug ntau.